Season 2 Level 1 Past Tenses فصل دوم سطح یکم زمانهای گذشته. در 7 داستانی که شنیدید زمان تمام جملات یا حال ساده بود یا حال استمراری. در این فصل 2 زمان گذشته ساده و گذشته استمراری اضافه شده و طول داستانها نیز بیشتر شده. هدف از این داستانها یادگیری لغات و مرور گرامر زبان انگلیسی است. Dangerous Journey by Alwyn Cox. سفر خطرناک نوشته آلوین کاکس. There was forest all round. همه اطراف جنگل بود. All round for hundreds of kilometers. برای صدها کیلومتر اطراف. And there were no roads in the forest. جاده‌ای در جنگل نبود. There were only tracks. فقط مسیرهای خاکی بود. 2 tents stood in a clearing. 2 چادر در یک محوطه باز بودند. 2 men were standing near the tents. 2 مرد نزدیک چادرها ایستاده بودند. The younger man, Manuel, was making coffee on a small stove. مانوئل مرد جوانتر داشت روی چراغ پیکنیکی کوچیک قهوه درست میکرد. He looked up at the sky. اون به بالا به آسمون نگاه کرد. It's going to rain today, he said. او گفت امروز قراره بارون بیاد. I know, replied Leon. لیون پاسخ داد میدونم. And the rain will turn the ground into mud. وقتی که بارون بیاد زمین گلالود میشه. Then we'll never get back to base. ما هرگز نمیتونیم برگردیم به پایگاه. 4 men were working in the forest. 4 مرد در جنگل کار میکردن. They were looking for iron and other metals. اونا داشتن دنبال آهن و فلزات دیگه میگشتن. Leon was the boss and he was angry. لیون رئیس بود و عصبانی بود. It was early morning. صبح زود بود. Leon and Manuel were ready to leave. لیون و مانوئل آماده رفتن بودن. But Joe and Pedro were out in the forest. اما جویی و پدرو بیرون تو جنگل بودن. They left in the truck 2 days ago, said Leon. They're very late. لیون گفت اونا 2 روزه که با ماشین اینجا رو ترک کردن. اونا خیلی دیر کردن. Joe was always making trouble. جویی همیشه خرابکاری میکرد. He was younger than Leon and he was clever. اون جوانتر از لیون بود و باهوش بود. He wanted to be boss. اون میخواست رئیس بشه. Manuel poured the coffee into mugs and the 2 men drank it slowly. مانوئل قهوه رو ریخت توی لیوانهای دسته‌دار و 2 مرد به آرومی نوشیدند. Suddenly, they heard the sound of a truck. ناگهان اونا صدای ماشین رو شنیدن. They're back, said Manuel. مانوئل گفت اونا برگشتن. The truck came up the rough track. ماشین از یه راه ناهموار بالا اومد. It stopped near the tents. اون نزدیک چادرها ایستاد. Joe jumped out. جویی پرید بیرون. He was a big man with red hair. اون یه مرد بزرگ با موهای قرمز بود. He was smiling. او داشت لبخند میزد. His smile made Leon more angry. لبخندش لیونو بیشتر عصبانی کرد. You're late, said Leon. Where have you been? لیون گفت شما دیر کردید. کجا بودید؟ Hunting, replied Joe, and he held up his rifle. جویی جواب داد شکار و تفنگشو بالا گرفت. Hunting? Leon shouted angrily. لیون با عصبانیت فریاد زد شکار؟ That's not your job. We haven't time for hunting. این شغل تو نیست. ما وقت برای شکار نداریم. We were away for 2 days, replied Joe. We're not very late. جویی جواب داد ما 2 روز نبودیم. ما خیلی دیر نکردیم. I'm the boss here, Leon shouted. لیون فریاد زد من اینجا رئیسم. Joe looked at Leon angrily. He was not smiling now. جویی به لیون با عصبانیت نگاه کرد. حالا دیگه او لبخند نمیزد. We're late. Very late, said Leon. لیون گفت دیر کردیم. خیلی دیر. The rain will start soon. بارون به زودی شروع میشه. And then there will be mud everywhere. We must leave now. و بعد همه جا گلالود میشه.
ما باید راه بیفتیم. Manuel took down the tents, and Joe and Pedro put the boxes into the truck. مانوئل چادرها رو جمع کرد و جویی و پدرو جعبه ها رو گذاشتن توی ماشین. Hurry! shouted Leon. It's 10 o'clock. Let's go. لئون فریاد زد عجله کنید. ساعت 10 راه بیفتیم. Soon, everything was in the truck. خیلی زود همه چیز توی ماشین بود. Joe sat in the driver's seat. Leon sat beside him. جویی نشست رو صندلی راننده. لئون کنارش نشست. Manuel and Pedro climbed into the back of the truck. مانوئل و پدرو خودشون رو بالا کشیدن تو پشت ماشین. Joe started the engine and the journey began. جویی موتور رو روشن کرد و سفر شروع شد. They drove easily for the first 20 kilometers. اونا 20 کیلومتر اول رو به آسونی روندن. Then they came to a stream. بعد اونا به یک نهر رسیدن. There was no water here last week, Pedro shouted to Manuel. Look at the water now. پدرو به مانوئل فریاد زد هیچ آبی هفته پیش اینجا نبود. حالا آبو نگاه کن. The stream was full of water. نهر پر از آب بود. Joe slowed down and drove the truck carefully through the rushing water. جویی سرعت رو کم کرد و ماشین رو با احتیاط به سمت آب خروشان راند. They crossed the stream and Joe drove faster. اونا از نهر رد شدن و جویی تندتر راند. The rain was now falling heavily. حالا بارون داشت به شدت میبارید. The track was very muddy and the truck began to slide. ماشین خیلی گلی بود و ماشین شروع کرد به لیز خوردن. Watch out! shouted Leon. لئون فریاد زد بپا! But it was too late. اما دیر شده بود. The truck stopped. ماشین ایستاد. The wheels were still turning, but the truck was not moving. چرخ‌ها هنوز داشتن میچرخیدن اما ماشین تکون نمیخورد. The wheels were turning round and round in the mud. چرخ‌ها تو گل میچرخیدند و میچرخیدند. Leon got out and Pedro and Manuel jumped down. لئون پیاده شد و پدرو و مانوئل پریدن پایین. Joe sat in the driver's seat. جویی نشسته بود رو صندلی راننده. Leon looked at the wheels in the mud. Then he looked up at Joe. لئون به چرخ‌های توی گل نگاه کرد. بعد بالا به جویی نگاه کرد. It's your fault, he said angrily. You were driving too fast. اون به عصبانیت گفت این خطای توئه. تو خیلی تند میروندی. Pedro, you cut branches from those trees, ordered Leon. لئون دستور داد پدرو از اون درخت‌ها چند تا شاخه ببر. And you, Manuel, throw the branches under the wheels. و تو مانوئل شاخه ها رو بنداز زیر چرخ‌ها. Pedro got a large knife out of the truck and Manuel helped him. پدرو یه چاقوی بزرگ از ماشین در آورد و مانوئل بهش کمک کرد. Leon turned to Joe. You, come and help us. لئون رو کرد به جویی تو بیا کمکمون کن. Joe did not move. جویی تکون نخورد. I'm driving the truck, he said. That's my job. او گفت من راننده ماشینم. اون شغلمه. I'm boss here, shouted Leon. Come and help us. لئون فریاد زد اینجا من رئیسم. بیا و کمکمون کن. Joe did not say anything. جویی هیچی نگفت. He did not get out of the truck. اون از ماشین پیاده نشد. Leon looked at him angrily. لئون بهش با عصبانیت نگاه کرد. Then Leon walked away. بعد لئون پیاده دور شد. Manuel and Pedro threw branches under the wheels. مانوئل و پدرو شاخه ها رو انداختن زیر چرخ‌ها. Okay, that's enough, said Leon. Let's go. لئون گفت خوبه کافیه راه بیفتید. Joe started the engine again. جویی دوباره موتور رو روشن کرد. Pedro and Manuel pushed the back of the truck. پدرو و مانوئل پشت ماشین رو هل دادن. The wheels turned and the engine roared. چرخ‌ها میچرخیدن و موتور قررش میکرد. But the truck did not move. اما ماشین تکون نمیخورد. Push harder, shouted Leon. لئون فریاد زد محکمتر هل بدین. Suddenly, the truck moved forward. ناگهان ماشین به سمت جلو حرکت کرد. It was out of the mud. اون از گل بیرون بود. Pedro and Manuel shouted happily. پدرو و مانوئل به خوشحالی فریاد کشیدن. At that moment,
A large branch flew up from under a wheel. در همون لحظه یه شاخه بزرگ از زیر چرخ بیرون پرت شد. It hit Leon's arm. اون به دست لئون برخورد کرد. He stepped back and fell in the mud. اون پرت شد عقب و افتاد توی گل. Stop the truck! shouted Manuel. Leon's hurt! مانوئل فریاد زد ماشین رو نگه دار. لئون صدمه دیده. My arm! دستم. Let me see. بذار ببینم. It hurts. صدمه دیده. It's broken. اون شکسته. I'll tie it up. محکم میبندمش. That's better. Thanks. بهتر شد. ممنون. You're lucky it's your left arm. تو خوششانسی. دست چپته. Yes, I can use my right. آره میتونم از راستم استفاده کنم. At midday, it was still raining heavily. در این روز هنوز بارون با شدت میبارید. The track was covered with mud. ماشین از گل پوشیده شده بود. Joe drove slowly, and the truck did not stop again. جویی به آرومی میرون و ماشین دیگه متوقف نشد. They climbed up a steep hill. اونا از یک تپه پرشیب بالا رفتن. On the other side, the track went down to a river. در اون طرف ماشین رفت پایین به سمت یک رودخونه. It was the biggest river in the forest. این بزرگترین رودخونه تو جنگل بود. This was the last river between the men and their base. این آخرین رودخونه بین مردها و پایگاهشون بود. An old wooden bridge crossed over the river. یک پل چوبی قدیمی از روی رودخونه میگذشت. They drove down towards the bridge. اونا رفتن پایین به سمت پل. Look! Leon shouted to Joe. لئون به جویی فریاد زد نگاه کن. Something's wrong! It's the bridge! It's broken! یه مشکلی هست. اون پله. اون شکسته. Joe did not stop the truck. جویی ماشین رو نگه نداشت. He drove down slowly to the bank of the river. اون به آهستگی روند به سمت ساحل رودخونه. He drove to the edge of the broken bridge. اون تا لبه پل شکسته روند. Then he stopped. اون ایستاد. They all got out of the truck. همشون از ماشین پیاده شدن. They stood in silence. اونا ساکت ایستادن. Nobody spoke. هیچ کس حرف نزد. They looked at the broken bridge and at the rushing water. اونا نگاه میکردن به پل شکسته و آب خروشان. Pedro spoke first. پدرو اول حرف زد. There is no way across the river now. حالا هیچ راهی برای عبور از رودخونه نیست. How can we get back to base? چطور برگردیم به پایگاه؟ We must get help, said Leon. لئون گفت ما باید کمک بگیریم. Pedro, you climb back up the hill. پدرو برگرد برو بالای تپه. Take the radio with you and call base. بیسیم با خودت ببر و با پایگاه تماس بگیر. Perhaps they'll hear you and send help. شاید اونا صدا تو شنیدن و کمک فرستادن. Manuel lifted the radio out of the truck and fixed it to Pedro's back. مانوئل بیسیم رو از پشت ماشین بلند کرد و پشت پدرو بستش. Joe stopped them. جویی اونا رو متوقف کرد. It won't work, he said. اون گفت این کار نمیکنه. Why not? asked Leon. لئون پرسید چرا نه؟ It isn't a strong radio, replied Joe. جویی جواب داد این بیسیم قوی نیست. We're too far away from the base. ما خیلی از پایگاه دوریم. No one will hear us from this side of the river. هیچ کس از این طرف رودخونه ما رو نمیشنوه. We must cross the river by ourselves. ما باید خودمون از رودخونه رد شیم. We can't, said Leon. We must get help. لئون گفت ما نمیتونیم. ما باید کمک بگیریم. We can't get help from here, said Joe. جویی گفت ما نمیتونیم از اینجا کمک بگیریم. We must cross the river first. Then we can get help. ما باید اول از رودخونه رد شیم. بعد میتونیم کمک بگیریم. But how do we get across? asked Leon. لئون پرسید اما چطوری رد شیم؟ It's too dangerous. Look at the water. خیلی خطرناکه. به آب نگاه کن. The rain was still falling heavily and the water was rising. بارون هنوز داشت به شدت میبارید و آب داشت بالا میومد. I have a plan, said Joe. جویی گفت من یه نقشه دارم. Leon looked at Joe and smiled. لئون به جویی نگاه کرد و لبخند زد. You're clever, Joe, Leon said. لئون گفت تو باهوشی جویی. You always have plans, but they never work. تو همیشه نقشه هایی داری اما اونا کار نمیکنن. Let's listen to Joe's plan, said Manuel. مانوئل گفت بذار نقشه جویی رو بشنویم. We can use the boat, said Joe. جویی گفت میتونیم از قایق استفاده کنیم. Leon laughed. Don't be stupid.
The boat's too small for 4 people. لئون خندید. احمق نشو. قایق برای 4 نفر خیلی کوچیکه. And look at the rushing water. It will carry the boat away. به آب خروشان نگاه کن. اون قایقو با خودش میبره. But we've got a rope, said Joe. جویی گفت اما ما یه طناب داریم. We can tie the rope to the boat. ما میتونیم طناب رو به قایق ببندیم. With luck, the water will carry the boat to the other side. با شانس آب قایق رو میبره اون طرف رودخونه. We can try it, said Pedro. پدرو گفت میتونیم امتحان کنیم. It won't work, said Leon. لئون گفت این کار نمیکنه. It will work, said Joe. Look, I'll show you. جویی گفت کار میکنه. نگاه کن نشونت میدم. We tie a rope to this end of the bridge. ما طناب میبندیم این ته پل. Then we tie the rope to the boat and carry it up the river. بعد طناب رو میبندیم به قایق و میبریمش بالای رودخونه. 2 of us get into the boat and push it into the river. 2 تا از ما میرن توی قایق و هلش میدیم توی رودخونه. We paddle hard to get to the other side. ما محکم پارو میزنیم به طرف اون سمت. We tie the rope to the other end of the bridge. ما طناب میبندیم به اون ته پل. One of us pulls the rope and brings the boat back. یکی از ما طناب رو میکشه و قایق رو برمیگردونه. It won't work, Leon said, but we can try it. لئون گفت این کار نمیکنه اما امتحان میکنیم. I'll go first, Joe said. It's my plan. جوی گفت من اول میرم. نقشه منه. No, let me go, said Pedro. I am stronger. پدرو گفت نه بذار من برم. من قوی ترم. You can both go, said Leon. لئون گفت شما هر دو میتونید برید. Pedro, you stay on the other side. پدرو تو اون طرف بمون. Joe, you bring the boat back. جوی تو قایق رو برگردون. And then you can take Manuel. بعد منوئل رو ببر. Then you can come back again for me. بعد تو میتونی دوباره برای من برگردی. Good, Joe said. Pedro, you bring the radio. You can use it on the other side of the river. جوی گفت خوبه. پدرو تو بیسیمو بیار. میتونی ازش اون طرف رودخونه استفاده کنی. Pedro got the rubber boat out of the truck and pumped it up. پدرو قایق لاستیکی رو از ماشین پیاده کرد و با پمپ بادش کرد. Leon helped him with his right arm. لئون با دست راستش کمکش کرد. There was a long rope in the back of the truck. یه طناب بلند پشت ماشین بود. Joe tied it to the broken bridge. جوی اونو به پل شکسته بست. Manuel tied the other end of the rope to the rubber boat. منوئل سر دیگه یه طناب رو بست به قایق لاستیکی. It's a long rope, Leon said. It'll be all right. لئون گفت طناب بلندیه. همه چی باید درست باشه. Hurry, said Joe. The water is rising quickly. جویی گفت عجله کنید. آب داره به سرعت بالا میاد. Joe and Pedro carried the boat. جویی و پدرو قایق رو حمل کردن. Manuel and Leon walked behind them. منوئل و لئون پشت سر اونها میرفتن. Manuel held the boat. منوئل قایق رو نگه داشت. Joe and Pedro climbed in. جویی و پدرو رفتن تو. The rushing water took the boat into the middle of the river. آب خروشان قایق رو برد وسط رودخونه. The boat crossed to the other side. قایق به اون سمت رودخونه رفت. It came near the bridge. اون نزدیک پل اومد. Joe held on. جویی نگه داشت. Pedro climbed out of the boat. پدرو پرید بیرون از قایق. Pedro tied the rope to a piece of the bridge. پدرو طناب رو به یه تیکه از پل بست. Pedro stayed on the far side of the river. پدرو دورتر از رودخونه ایستاد. Joe pulled hard on the rope and the boat slowly came back to Leon and Manuel. جویی به سختی در مسیر طناب پارو زد و قایق به آهستگی برگشت پیش لئون و مانوئل. You get in now, Manuel, said Leon. I'm going last. لئون گفت مانوئل حالا نوبت توه. من آخر میام. No, you're not, Manuel replied. Your arm is broken. مانوئل جواب داد نه تو نیستی. دست تو شکسته. You can't get into the boat alone. You need help. I'll help you. تو نمیتونی تنهایی توی قایق بشی. تو به کمک احتیاج داری. من کمکت میکنم. Manuel is right, said Joe. You need help, Leon. جوی گفت مانوئل راست میگه. تو به کمک احتیاج داری لئون. Manuel helped Leon into the boat. مانوئل لئون رو کمک کرد که بره تو قایق. He sat down in the boat and Joe pulled hard on the rope. اون نشست تو قایق و جویی در مسیر طناب محکم پارو زد. Trouble came suddenly. ناگهان حادثه‌ای پیش اومد. Joe and Leon were in the middle of the river. جویی و لئون وسط رودخونه بودن.
Leon saw the tree first. لئون اول درخت رو دید. The rushing water was pulling it down the river. آب خروشان اونو میکشید به پایین رودخونه. Look out! Leon shouted. لئون فریاد زد مراقب باش. Joe looked round. جوی اطراف رو نگاه کرد. At that moment, the branches of the tree hit the boat. در همون دم شاخه های درخت خورد به قایق. Joe held onto the rope. جویی طناب رو گرفت. His feet slipped and the boat moved away from him. پاش لیز خورد و قایق از زیر پاش در رفت. Hold on to the rope! Leon shouted. لئون فریاد زد طناب رو نگه دار. But Joe did not listen. اما جویی گوش نکرد. He let go of the rope and swam towards the rubber boat. اون گذاشت طناب بره و به سمت قایق لاستیکی شنا کرد. Joe was a good swimmer and he soon reached the boat. جویی شناگر خوبی بود. اون زود رسید به قایق. He held it tightly and kicked his legs hard in the water. اون سفت اونو نگه داشت و محکم توی آب پا میزد. The boat moved away from the tree. قایق از درخت دور شد. Good! Joe shouted to Leon. The boat's free! جویی به لئون فریاد زد خوبه. قایق آزاد شد. Leave the boat! shouted Leon. Save yourself! لئون فریاد زد قایق رو ول کن. خودتو نجات بده. Joe did not listen. جویی گوش نکرد. He held the boat and kicked his legs. او قایق رو نگه داشت و پا میزد. A few moments later, Joe heard a loud noise. چند لحظه بعد جویی یه صدای بلند شنید. What's that? He asked Leon. اون از لئون پرسید اون چیه؟ It's a waterfall, replied Leon. لئون جواب داد یه آبشار. The water will pull the boat over. Leave the boat. Save yourself. آب قایق رو میکشه اون طرف. قایق رو ول کن. خودتو نجات بده. Look, shouted Joe. There's a rock in front of us. We must reach it. جویی فریاد زد نگاه کن. یه صخره اونجاست جلوی ما. باید به اون برسیم. Don't be a fool, said Leon. Save yourself. You can't save me. لئون گفت احمق نباش. جونتو نجات بده. تو نمیتونی منو نجات بدی. The water rushed round the boat. آب اطراف قایق میخروشید. It was pulling them towards the waterfall. اون داشت اونا رو میکشید سمت آبشار. Joe kicked his legs harder. جویی محکم‌تر پا میزد. The boat moved quickly towards the rock. قایق به تندی به سمت صخره حرکت کرد. Get ready, shouted Joe. Jump for the rock. جویی فریاد زد آماده باش. بپر رو صخره. Leon was ready. لئون آماده بود. The boat came near the rock and Leon jumped. قایق اومد نزدیک صخره و لیان پرید. Joe let go of the boat and swam to the rock. جویی گذاشت قایق بره و به سمت صخره شنا کرد. The two men lay on the rock. دو مرد روی صخره دراز کشیدن. For a few minutes, they did not say anything. برای چند دقیقه هیچی نگفتن. Then Leon turned and smiled at Joe. بعد لئون برگشت به سمت جویی و لبخند زد. Joe had saved his life. جویی جونش رو نجات داده بود. We're not safe yet, Joe shouted. The rain has stopped, but the water is still rising. It'll cover the rock in an hour or two. جویی فریاد زد ما اینجا هرگز در امان نیستیم. بارون بند اومده اما آب هنوز داره بالا میاد. 1-2 ساعت دیگه صخره رو میپوشونه. Joe was right. جویی راست میگفت. There was water all round the two men. همه اطراف دو مرد آب بود. In front of them, the water dropped over the waterfall. در جلوشون آب از آبشار میریخت. Behind them, there was the broken bridge. در پشت سرشون پل شکسته بود. We must get help, said Leon. But how? لئون گفت ما باید کمک بگیریم. اما چطور؟ Pedro, replied Joe. He can help us. He's got the radio. جویی جواب داد پدرو اون میتونه کمکمون کنه. اون بیسیم داره. Pedro was waiting on the far side of the river. پدرو اون طرف رودخونه منتظر بود. He watched Joe and Leon. او جویی و لئون رو تماشا میکرد. They climbed onto the rock. اونا از صخره بالا رفتن. They were safe. اونا جای امن بودن. They won't be safe for long, thought Pedro. I must call base and get help. پدرو فکر کرد اونا طولانی مدت جای امنی نیستن. من باید با پایگاه تماس بگیرم و کمک بگیرم. Pedro climbed up the hill behind him. پدرو از تپه پشت سرش بالا رفت. He walked quickly for half an hour. او برای نیم ساعت به تندی راه رفت. At the top of the hill,
He climbed onto a high rock. در بالای تپه اون از یک صخره بلند بالا رفت. He took the radio off his back and pulled out the aerial. رادیو رو از پشت خودش برداشت و آنتنش رو بیرون کشید. Pedro spoke into the radio. پدرو با رادیو صحبت کرد. PX-75 calling base. PX-75 calling base. PX-75 تماس میگیره پایگاه. He waited and listened. او منتظر شد و گوش کرد. PX-75 calling base. PX-75 calling base. PX-75 تماس میگیره پایگاه. There was no reply. اما کسی جواب نداد. PX-75 calling base. PX-75 calling base. PX-75 تماس میگیره پایگاه. Philip was sitting at the control desk. فیلیپ پشت میز کنترل نشسته بود. He was listening to the radio. او به بیسیم گوش میکرد. PX-75 was Leon's number. PX-75 شماره لئون بود. Philip turned the dials of the radio. فیلیپ موج رادیو رو چرخوند. The voice became clearer. صدا واضح‌تر شد. Hello, PX-75, said Philip. This is base. What's your message? Over. فیلیپ گفت سلام PX-75. اینجا پایگاست. پیامت چیه؟ تمام. Hello, base. PX-75 here. Pedro speaking. Can you hear me? سلام پایگاه. اینجا PX-75. پدرو حرف میزنه. صدامو میشنوی؟ Loud and clear, Pedro. What's your message? Over. واضح و بلند پدرو. پیامت چیه؟ تمام. We're in trouble, said Pedro. پدرو گفت ما تو دردسر افتادیم. The bridge over the river Sandano is broken. پل روی رودخونه ساندانو شکسته. Joe and Leon are on a rock in the middle of the river. جویی و لئون روی یه صخره وسط رودخونن. They are above the waterfall. اونا بالای آبشارن. Can you send help? Over. میتونی کمک بفرستی؟ تمام. River Sandano, near bridge, above waterfall. Okay, Pedro. Help is coming. Over. رودخانه ساندانو نزدیک پل بالای آبشار. باشه پدرو، کمک تو راهه. تمام. Pedro climbed down the hill to the broken bridge. پدرو از تپه پایین اومد به سمت پل شکسته. Manuel was waiting on the other side of the river. مانوئل اون طرف رودخونه منتظر بود. Pedro shouted and Manuel waved. پدرو فریاد زد و مانوئل دست تکون داد. Both men looked down the river. هر دو مرد به سمت پایین رودخونه نگاه کردند. The water was rising fast and the rock looked very small now. آب داشت به سرعت بالا می اومد و حالا صخره داشت خیلی کوچیک دیده می شد. On the rock, Joe was holding Leon in his arms. روی صخره جویی لئون رو روی دستاش نگه داشته بود. Leon's arm was covered in blood. دست لئون پوشیده از خون بود. His eyes were closed and he did not move. چشماش بسته بود و حرکت نمی کرد. Then Joe heard the noise. A helicopter. بعد جویی صدایی شنید. یه هلیکوپتر. It was high above the broken bridge. او بالای پل شکسته بود. A helicopter! Joe shouted. Leon, look! جویی فریاد زد. یه هلیکوپتر. لئون نگاه کن. But Leon's eyes were closed and he said nothing. اما چشمای لئون باز نشد و هیچی نگفت. The helicopter was soon over the rock. هلیکوپتر به زودی بالای صخره بود. A rope was lowered and Joe held it. طناب پایین بود و جویی اونو گرفت. Then he tied it round Leon. اونو به دور لئون بست. Joe held Leon with one hand and he held the rope with the other. جویی با یه دستش لئون رو نگه داشت و با یه دست دیگهش طناب رو. Slowly, the two men were lifted in the air. دو مرد به آرومی در هوا بالا کشیده شدند. Leon woke up slowly. لئون آروم بیدار شد. He was still half asleep. اون هنوز نیمه خواب بود. Where am I? He asked. اون پرسید من کجام؟ Then he remembered the rock and the helicopter and Joe. بعد صخره رو یادش اومد و هلیکوپتر رو و جویی. Joe! He shouted out. Where's Joe? اون فریاد زد. جویی کجاست؟ Don't worry, said a voice. I'm not dead yet. یه صدا گفت ناراحت نباش. من هنوز نمردم. Leon opened his eyes fully and saw Joe. لئون چشماشو کامل باز کرد و جویی رو دید. Joe was smiling. جویی داشت لبخند میزد. Pedro and Manuel were standing next to him. پدرو و مانوئل نزدیک اون ایستاده بودن. The four men were in a hut at base. 4 مرد توی یه کلبه‌ای توی پایگاه بودن. Leon was lying in bed and his arm was in plaster. لئون رو تخت دراز کشیده بود و دستش گچ گرفته بود. You'll feel better in a few days, Leon, said Joe. جویی گفت لئون
چند روز دیگه بهتر میشی. I feel better now, said Leon. لئون گفت الانم بهترم. But I need a drink. اما من یه نوشیدنی میخوام. Water? asked Manuel. مانوئل گفت آب؟ No, not water, replied Leon. I don't want to see water again. Not for a long time. لیون پاسخ داد نه، آب نه. نمیخوام دوباره آبو ببینم. برای یه مدت طولانی نمیخوام. And they all laughed. و همه اونها خندیدن. Dangerous Journey was read by Stephen Pacey and the recording produced by James Richardson at Studio AVP, London. اگه از این سبک داستان گفتن خوشتون میاد، لطفاً در کامنت ها به من اطلاع بدید. و اگر نظر یا پیشنهادی دارید هم لطف کنید و به من خبر بدید. امیدوارم از این داستان خوشتون اومده باشه. از اینکه تا انتهای ویدیو رو نگاه کردید از شما سپاسگزارم. اگر از اون خوشتون اومده لطفاً اون رو لایک کنید و اگر عضو کانال نیستید آن رو سابسکرایب کرده و دکمه زنگوله را بزنید. منتظر کامنت های شما هستم.